Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен туристсемшӗн кӑсӑк вырӑн пулма пултарать. Агро тата этнотуризм пирки ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсем иртнӗ ҫулхи йӗркепех иртӗҫ, анчах тӗрӗслев ҫирӗпрех пулӗ. Шупашкарта 700 ҫынран тӑракан хор пуҫтарӑнӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян ҫӗр ыйтӑвӗсене хускатрӗҫ. Калаҫу ҫӗр лаптӑкӗсем ҫине халӑх сервитучӗсем вырнаҫтарасси пирки пулчӗ. Патшалӑх ку е вӑл ҫӗр лаптӑкне туртса илмесӗрех унпа усӑ курма чарма пултарать. Шӑпах ҫакна халӑх сервитучӗ теҫҫӗ те. Анчах влаҫ органӗсем кирек мӗнле ҫӗр ҫине те чару лартаймаҫҫӗ. Лаптӑк урлӑ иртсе ҫӳреме тивсен электро е инженери сечӗсене, транспорт инфратытӑмне юсамалла пулсан, шыв илме тата выльӑх-чӗрлӗхе тапӑра антарма тата ытти хӑш-пӗр тӗслӗхре ҫеҫ. Унсӑр пуҫне республикӑра уйрӑмах пахалӑхлӑ ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен пуххине тӑвӗҫ. Ҫак лаптӑксем ҫинче пахча ҫимӗҫ е тыр-пул ҫитӗнтерме ҫеҫ юрӗ. Ытти тӗллевпе усӑ курма чарӗҫ. Михаил Игнатьев ҫӗр ыйтӑвӗпе ӗҫленӗ чухне уйрӑмах тимлӗ пулмаллине аса илтерчӗ. Улталаса пай ҫӗрӗсене туянакансенчен республикӑра пурӑнакансем пӗрре мар шар курнӑ. Чӑваш Енре тинӗссем, тусем, паллӑ архитектура объекчӗсем ҫук. Ҫакӑн пек лару-тӑрура туризма мӗнле аталантармалла? Кун пирки суту-илӳпе промышленноҫ палатинче калаҫрӗҫ. Тӗлпулӑва культура министерствин специалисчӗсем, Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем тата туризм енӗпе ӗҫлекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн республика илемӗпе туристсем кӑсӑкланчӑр тесессӗн нумай ӗҫлемелле. Анчах ку Чӑваш Енре курмалли нимӗн те ҫук тенине пӗлтермест. Ӑшӑ тинӗссемпе тата пирамидӑсемпе хӑнасене илӗртейместпӗр пулин те ҫут ҫанталӑк илемӗпе савӑнтарма пултаратпӑр. Европӑри чи пысӑк юхан шыв, пуян хирсем, чӑваш йӑли-йӗркипе пуян та вашават халӑх. Акӑ пирӗн пурлӑх. Ял тата агротуризма аталантарма пӗтӗм майсем пур. Чӑваш Республики пирки ҫынсем мӗн пӗлеҫҫӗ-ха? Чи малтанах паллӑ ҫынсене асӑнаҫҫӗ. Куславккана, тӗслӗхрен, Лобачевский паллӑ ӑсчах ячӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Шупашкарта Чапаев пурнӑҫӗпе паллаштаракан вырӑнсем чылай. Туристсене анлӑ Атӑл та илӗртет. Ҫавра сӗтелте пуҫтарӑннисен шучӗпе ялсенче хӑна ҫурчӗсем тумалла. Агротуризм тени хӑнасене ҫӗрулми йӑранӗсене кӑтартмалла тенине пӗлтермест. Туристсене хӑтлӑ условисемпе тивӗҫтермелле. Ял туризмӗ Раҫҫейре вӑй илсе кӑна пырать-ха. Вӑл экологи лару-тӑрӑвӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, Шупашкар районӗнчи уйрӑм инвесторсен укҫи-тенкипе кану бази ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унашкал проектсем Тӑвай, Йӗпреҫ районӗсенче те пур. Республика та паян туристсене йышӑнма хатӗр. Анчах малалла ӑнтӑлмалла, ҫӗнӗ маршрутсем уҫмалла, инфратытӑма лайӑхлатмалла, акӑлчан чӗлхиллӗ сайтсем йӗркелемелле. Ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленсе ӑҫта канма май пулнине республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти халӑхсем те пӗлччӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Ҫулсем туни те пирӗн республикӑна хӑтлӑрах тума пулӑшать. Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнче ҫулталӑка яхӑн ӗнтӗ юсав пырать. Мӗн тунӑ тата ӗҫсем хӑҫан вӗҫленӗҫ? Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Коммуникацисене куҫармалла пулнӑран ӗҫ вӑраха каять. Ҫулӑн сылтӑм енне сарса ҫитернӗ ӗнтӗ. Халӗ сулахай енне анлӑлатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫыхӑну пралукӗсене, газ пӑрӑхӗсене куҫараҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтсанах асфальт сарма пуҫлӗҫ. Ку ҫула туса пӗтерме палӑртнӑ кӑҫал октябрь уйӑхӗнче туса пӗтермешкӗн планпа ӗнтӗ. Ну, эпир Чувашавтодор ӗҫченӗсем тӑрӑшасшӑн Республика кунӗ кунне ҫак ятарлӑ варринчи урама уҫмашкӑн. Ну, кунта чӑрмавсем пур, конечно, мӗншӗн тесен нумай коммуникацисем куҫармалла, но все равно вӗсене пӑхмасӑрах эпир ҫак ӗҫсене пурнӑҫласшӑн. Ҫула ҫӗнетнӗ май хулара пурӑнакансемшӗн чӑрмавлӑ пулӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тӑххӑрмӗшӗччен ҫак лаптӑка хупӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ кӑҫал та пӗлтӗрхи йӗркепех иртӗ. Анчах экзамен тытакансене тата тӗрӗслев ӗҫӗсене тата, тата ҫирӗпрех тӗрӗслӗҫ. Кун пирки вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова пресс-конференцире каласа пачӗ. Вырӑс чӗлхипе, математикӑпа экзамен пурин те тытмалла. Ытти предметсене вӗренекенсем суйласа илӗҫ. Чылайӑшӗ обществознани предмечӗпе экзамен тытма кӑмӑл тунӑ. Ӑна 5000 ытла ҫын суйласа илнӗ. Иккӗмӗш вырӑнта физика. Ҫак предметпа 2000 ҫурӑ вӗренекен экзамен тытма тӗв тунӑ. Тепӗр 1800 ҫын историпе. Экзамен иртекен зала тӗрлӗ техника хатӗрӗ, вӑл шутра телефон е фотоаппарат илсе кӗме юрамасть. Вӗренекенсене металл шыракан хатӗрсемпе тӗрӗслесе кӗртӗҫ. Кашни аудиторире видеокамерӑсем вырнаҫтарӗҫ. Кунсӑр пуҫне экзаменри хӑнӑхтарусене интернетра кӑларса хуракансем валли ҫирӗп йӗрке йышӑннӑ. Кӑҫал тӗрӗслев материалӗсем тӑхӑр вариантпа Раҫҫейри тӑхӑр вӑхӑт тӑрӑхне шута илсе йӗркеленӗ. Урӑхла каласан, Ӗпхӳри ыйтусем Шупашкарта пулмӗҫ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей вӗрентӳ надзорӗ интернета кашни предметпах заданисем кӗртме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫынсем хӑнӑхтарусене пурнӑҫлама пултараҫҫӗ, анчах та пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗнче вӗсем пулмӗҫ. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗртесшӗн. Ахӑртнех, ЦБАйри хӑнӑхтарусене урӑх регионсенче тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑш-пӗр регионта ҫулсеренех ытла пысӑк баллсем пухни Раҫҫей вӗрентӳ надзорне иккӗлентерет. Чӑваш Енре те пӗлтӗр 80 е ытларах балл пухакансен шучӗ ӳснӗ. Вӗрентӳ министерствин сайтӗнче шкул ачисем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗ валли информаци вырнаҫтарнӑ. Унта экзамена мӗнле хатӗрленмеллине тата хӑйсене мӗнле тытмаллине ӑнлантарса панӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Пирӗн тепӗр сюжет геройӗсен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ пирки шухӑшлама иртерех-ха. Анчах Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑра палӑрнӑскерсене ҫак тӗрӗслев хӑратмасть. Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире вӗренекенсем предмет олимпиадисенче час-часах палӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ, пиллӗк паллӑпа вӗренсе пыракан Никита Никитин ҫак кунсенче Смоленск хулинчен таврӑнчӗ. Унта вӑл истори олимпиадинче вӑй виҫнӗ. Каччӑ ҫак предмета пӗчӗкренех кӑмӑлланӑ. Ашшӗ-амӑшӗ те ывӑлне тарӑн пӗлӳ пухма пулӑшса пынӑ. Энциклопедисем туянса панӑ, тавра пӗлӳ музейӗсене илсе ҫӳренӗ. Тӑваттӑмӗш класра вӗреннӗ чухне Никита пӗрремӗш тӗнче вӑрҫин пулӑмӗсене сӳтсе явма пултарнӑ. Халӗ вара ӑна ытларах авалхи истори кӑсӑклантарать. Раҫҫей шайӗнче иртекен олимпиадӑна кайма та чи пултаруллӑ та маттур ачасене суйласа илнӗ. Вӗсен хула, республика шайӗнчи ӑмӑртусенче ҫӗнтермелле пулнӑ. Никита тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем хушшинче чи маттурри пулнӑ. Шкул хыҫҫӑн ҫамрӑк каччӑ Мускаври аслӑ вӗрентӳ учрежденине вӗренме кӗресшӗн. Аслӑ пӗлӳ илсен вара Раҫҫей правительствинче ӗҫлеме ӗмӗтленет. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ олимпиадӑсен пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх улттӑмӗш гимнази 10 хут ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче пулнӑ. Кунта вӗренекен Ульяна Василькова та нумаях пулмасть Питӗртен таврӑннӑ. Ӳнер культури предметпа вӑй виҫсе чӑваш хӗрӗ Раҫҫей шайӗнче чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Антон Вовк. Уйӑп Мишши, Николай Теветкел ҫыравҫӑсем, Лидия Григорьева, Ирина Тимофеева спортсменсем Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкалӑхри шкултан тата чылай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Ҫак кунсенче вӗсем вӗренӳ заведенийӗн 85 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗҫ. Ҫӑкалӑх шкулӗнче 1928 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫласа шӑнкӑрав янӑраса кайнӑ. Ун чухне кунта Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсенчен 80 ҫемье куҫса килнӗ, ҫӗнӗ ял йӗркеленӗ. Чи пӗрремӗш, конечно, шкул вӑл класс кабинечӗ пӗр пулнӑ Константинов Тихон Константиновичӑн пӳртӗнче. Вӑл пулнӑ пятистеннӑй те пӗр, пӗринче хӑйсем пурӑннӑ, тепринче аслисем вӗреннӗ. Паян шкулта 58 ача пӗлӳ пухать. Ҫӑкалӑхран, Смычкӑран тата Малиновкӑран килеҫҫӗ вӗсем. Вӗренекенсен йышӗ ҫулсерен чакать. 10 ҫул каялла 150 ача пулнӑ. Район центрӗнчен аякра, вӑрман варринче вырнаҫнӑ ял майӗпен сайралать. Апла пулин те ачасем район шайӗнчи олимпиадӑсемпе ӑмӑртусенче ҫеҫ мар, республикӑра та палӑраҫҫӗ. Тӗнче класлӑ спорт мастерӗн Лидия Григорьевӑн спортри ҫитӗнӗвӗсем те шӑпах кунта пуҫланнӑ. Федор Скворцов вӗрентекенпе ӑсталӑхне туптанӑ вӑл. Вӑл килсенех пире техника бега вӗрентетчӗ, нумай соревнованисене илсе ҫӳренӗ. Кунта ӑрусен хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ. Уявра та акӑ учительсен темиҫе ӑрӑвӗ, тӗрлӗ ҫулта вӗренсе тухнисем, вӗсен паян шкулта вӗренекен ачисемпе мӑнукӗсем пуҫтарӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче славян культурипе ҫырулӑхӗн кунӗнче хор юррисен уявӗ иртет. Шӑп 12 сехетре Раҫҫейри пур регионта та хор ушкӑнӗсем пӗрле пуҫтарӑнса юрӑ шӑрантарӗҫ. Шупашкарта 700 ҫын пӗр ушкӑна пуҫтарӑнӗ. Унта Пекинчи ача сачӗсенчен, музыка шкулӗсенчен, училищӗсенчен, университетсемпе институтсенчен чи илемлӗ сассем хутшӑнӗҫ. Уява ветерансен хорӗсем те килӗҫ. Кашни коллектив уяв программине кӗнӗ 17 юрӑ нотисене ярса панӑ ӗнтӗ. Шупашкарти хора Сочири Олимпиадӑна хупнӑ ҫӗре хутшӑннӑ Шӑпчӑксем ушкӑн ертсе пырӗ. Чӑваш Республикин хорне Морис Яклашкинпа симфони капелли хавхалантарӗҫ. Мероприяти Анне палӑкӗ умӗнче иртӗ. Петр Ершовӑн «Конек-горбунок» юмахне ачасен темиҫе ӑрӑвӗ ӗнтӗ юратса вулать. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ вара халӗ ӑна сцена ҫинчен курма сӗнет. Спектакль премьеринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Сцена ҫинче пуканесем выляҫҫӗ. Тахӑш вӑхӑтра вӗсем чӗрӗлсе те тӑраҫҫӗ, теттесене артистсем улӑштараҫҫӗ. Иосиф Трер режиссер спектакльти спектакль мелпе усӑ курать. Икӗ тӗнче хушшинче, калӑпӑр, мӗн уйӑхпа хӗвеле ҫӗрпе пӗрлештерсе тӑракан ҫавнашкал чун, ҫавнашкал кӗлӗ, ку сӑмаха эсир пӗлместӗр, кӗлӗ тесе вырӑсла каласассӑн дух тенине калаҫ. Вот ҫавӑнта та кӗлӗ, кӗлӗ чун, чунӗ е чунлӑ кӗлӗ. Вӑл ҫавӑн пек Ваньккана унталла-кунталла илсе ҫӳрет. Тата леш ҫав тери, калӑпӑр, ват патшана ҫамрӑка качча илме шут тытнӑскерне тавӑрать. Пӗтӗм театр ачалӑх тӗнчине аса илтерет. Юмах сюжетне пурте пӗлеҫҫӗ пулин те спектакль асамлӑхпа, илемпе тыткӑнлать. Юрӑ-ташӑ тата та пуянлатать ӑна. Ку хӑй спектаклӗпе илсессӗн те, хӑйӗн формипе илсессӗн те вӑл ҫавӑн пек вӑйӑллӑ спектакль. Выляма артист валли вылямашкӑн питӗ пысӑк мӗн туса паракан, мӗнле калас-ха, площадка туса паракан спектакль. Ҫавӑнпа та сӑнарне калӑпламашкӑн питӗ ҫӑмӑл пулчӗ. Ҫак спектакле Ҫамрӑксен театрӗн труппинчи пур артист та хутшӑнать. Ачасен умӗнче выляма уйрӑмах хумхануллӑ пулнине пытармаҫҫӗ вӗсем. Аслисем сцена ҫинче мӗн пулса иртнине, кашни артист хӑй сӑнарӗ пирки каласа панине ӑнланаҫҫӗ. Пӗчӗк куракансемшӗн вара сцена ҫинчи пурнӑҫ – чӑнлӑх. Ҫав хумхану тӑрать. Кунче мӗнлерех каять-ши тесе. Вӑл вӗт-ха кино мар, ӑна пӗрре ӳкерен те ӑна пӗр вӗҫӗм ҫавӑрттарма пулать. А кунта кашнинче ҫӗнӗрен, ҫӗнӗрен куракансемпе тӗл пулан. Аслӑ ҫулти куракансем вара спектакльти тӗп тема паянхи куншӑн та кӑтартуллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Укҫа та, влаҫ та чун пуянлӑхне улӑштараймӗ. Туслӑхпа хӑюлӑх вара темле йывӑрлӑха ҫӗнтерсе телей патне ҫул уҫма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.